วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นเอาฮาเกมมิ่งนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น The Witcher Part 14กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูเควสนี้นะครับอันนี้จะเป็นเควสที่เราจะไปตามหาทริสกันนะแล้วก็ตอนนี้มันให้หาหัวขโมยนะฮะมันบอกให้ติดตามไปอย่างระมัดระวังอะไรวะติดตามไปอย่างระมัดระวังกูต้องใช้วิชวลเซนส์นี่แล้วสินะแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหขึ้นเควสเต็มเลยนะฮะไปไหนแล้วล่ะ Got my eye on you, one. Help a poor. Aid a veteran of the struggle against the Black once. Where do you fight? Angrin early on. In Sedaris last, along the banks of the Pontar. So, help me out. ขอตังค์เฉยเลยขอข้อมูลมากกว่านี้ได้ไหมล่ะ I'm looking for the Putrid Grove. Need you to help me find it. Putrid Grove นี่น่าจะเป็นราชาขอทาน Grove, putrid or other. This is urgent. Leave me be. I don't know. เอ้าสรุปไปที่นี่ไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงก็จะเอาตังค์กูอย่างเดียวเลยที่กูไม่ให้ตังค์มันก่อนกูอะไรที่เราไฟเดี๋ยวกูตกแล้วหัวขโมยไปไหนแล้ววะเนี่ยแต่พาร์ทที่แล้วมันเหมือนมันจะขโมยของใครไปเก็บของมันให้หมดเควสเพิ่มเลยเควสนะฮะตรงนี้มีขอทานอีกแล้วคุยกับขอทาน Take pity on me, misery good folk, and aid a man. Word is nothing's free. Oh, no one come bursting with questions. Now, where do you folk? I need to see this, and I need to find that one who robbed me brother. Fuck if I know. ปูตินกรุ๊ปอยู่ไหนเพื่อน There's this place in Novigrad they call the Putrid Grove. Aye, it's about right. Well, Novigrad's full of nooks and crannies with. แล้วยี่เนี่ยมันมาอยู่ในกล่องอ๋อพิการ Heard men like you frequent this alley. And I've heard they fed you all shit and you smiled and ate it. Now, don't make no offense. Go in peace. อันนี้ไม่รู้อีกแล้วอุ้ยมีเควสตรงนี้นะครับนี่ Got the courage to repeat that slander to my face? พูดแล้วก็ดูไม่ทัน You are a mutant, a freak, a useless relic of a bygone age that should be burned like a withered branch. มีช้อยให้เลือกกระทืบมันไหม For a relic, I'm pretty darn good with a sword. ใครแปลว่าค่อนข้างโหดสัตว์ ไอ้เหี้ย Run out of things to say? ปากดีเหี้ย Preacher's fierce in the mouth, but holler at him and his tail slinks between his legs. สุดยอดเนี่ยเราไม่มีใครฟังแล้วยิ้มสะใจปากดีเหรอเฮ้ยปากดีเหรอเยี่ยมมีขลาดเลยหูฆ่าแม่งเลยปากดีผ่าน Arms for the poor. เดี๋ยวนะแล้วโจรมันอยู่ไหนวะเนี่ยวิ่งไปไหนไม่รู้เนี่ยมันวิ่งไปตัวนี้แล้วมันก็หายไปเลยหายไปจากเกมแล้วเล่นเกมนี้ TPU เล่นแล้วอัดไปด้วย TPU ล้อเลยครับพี่ผมวางเอาพัดลมจอดไปไหนวะไอ้เหี้ยไอ้โจรเหี้ยเดี๋ยวผมไปทำเควสพูดคุยกับขอทานก่อนก็ได้วะนี่ไงหมาคนนี้อาจจะรู้ว่าแหละเขาดูคนนี้ดูรู้เยอะ Give you a crown. Crown's enough, my lord. When your gut's so empty, it's stuck flat to your spine. Could give you more on one condition. You tell me where you drop your takings for the day. I think you take them to the Putrid Grove. As far as I'm concerned, the king of beggars can stick his crown up his arse, Oi, then ni shove lu, it ni lu. even deeper with his scepter. Bugger won't get a broken copper from me. You're either pretty damn brave or just plain stupid. What's he gonna do? Break me legs? Let him. Me taking's double as a cripple. From what I hear, they'd break your legs just to start. Some coin for me future widow, then. จ่ายให้ก็ได้จบเฮียเควสจะที่สเต็ป There. Now tell me where the Putrid Grove is. It's the นี่ยิง least จ you นจ can นอยู่ do. I don't know. And believe you me, I don't want to know. God's protect. เอ้า
อ้เหี้ยมันไม่บอก Faced, เอา scaring ตังค์กู decent ไปตั้ง folk. 50ปู What in the... โมโห Why the googly eyes? Got a case of the bloat. to the eternal. Mà mấy lùa nè. Eye on you. That it may grant us หัวขโมยอยู่ไหนครับ Eternal fire. Hear our prayer. ไม่เห็นมีร่องรอยเลย These are foul practices. Stop at once. Dancing on a The scaffold. white wolf. เนี่ยมันวิ่งไปตรงนี้ Why? แล้วมันก็หายไปเลยหายไปไหนก็ไม่รู้ Ah, scoundrel. โอ้ช่างแม่งอะไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปเอาจะคุยขอทานให้ครบก่อนครบยังวะเนี่ยมันเดินมาเนียนอยู่ตรงเนี้ยจะมีพวกโจร Don't put กดตัวอีเลย Broken down heart, eh, Dandy? วิธีนี้ป่ะ Step away. Think I don't know you was the only terror you are? ไม่ใช่ Waste of breath. Wouldn't be so pale if you ate onions and oil. Help a poor fellow out. เนี่ย You แหละ do well not to pester folk. In springtime, the road Damn it, lost my way again. ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะหรือว่ามันบักวะไม่น่าใช่นะเมื่อกี้ผมตามไม่ทันแล้วมันก็เหมือนบักไปเลย I think it's เนี่ยมันบอกว่าให้มองหาเลยรอหัวขโมยที่ลานกว้างหัวขโมยไหนวะไอ้เหี้ยแล้วรู้ Any needs, master? Stay away, simpleton. ช่างทำไหนมีเกาะอะไรแจ่มๆ Top knot. อุ้ยในดาบนี้มาตอนไหนวะดาบโคตรแจ่มโอ้นี่กูมีตังค์200เหรอเนี่ยเพิ่งเห็นโคตรจนเลยเฮียอ้ายจนเลยขนาดนั้นโอ้เซฟเก่าผมแบบโคตรรวยอ่ะ Well, เฮียจนจัดเลยพี่น้อง so long. ระดับใหม่มาฟับอย่างเท่ Oh, you Help frightened a me. poor fellow out. Move on. เดี๋ยวเราต้องเดินช้าๆปะ I'm still here. หัวขโมยหัวขโมย Yes มาเถิดนะ อยู่ไหนจ๊ะ waste of breath. ไอ้เฮียเนี่ยปะเรียนว่ามึงอะ Yes? Why would a witcher come here? Best deal around. One for the price of two. Or, wait a tick. Why buy tomorrow what you can buy today? ป่วยไม่รู้ละทำเควสนี้ก่อนแล้วกันอะไรอ่ะอ๋อมันให้ไปตรงชั้นบนนี่หรอ Need a squire? ได้เลยครับ Boars. Boars everywhere. อ๋อตรงนี้เอ้าล็อกอ๋อให้ขึ้นไปข้างบนจัดไปครับพี่เดี๋ยวนะกระโดดไป Child's fallen ill. Another sleepless night. ขึ้นไปไงวะเข้าตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องกระโดดได้อยู่ไม่ยิ่งอย่างเทพแล้วไงต่อแล้วกระโดดทำไมติดอ๋อไอ้เชี่ยนี่ไง You lame? No chance. Both legs in perfect order. And me arms, look, like a windmill's wings. ไอ้นี่ดูเป็นขอทานแบบรู้เยอะ See me waving them? Looky here. Just look. My mind, thorough addled. I gotta find the place they call the Putrid Grove. I know it but won't say. I know it but won't say. Why not? Not allowed to say. I would tell you though, if you didn't push, weren't so insistent. If you like, come again. Might tell you then. Guess your mind truly is addled. Didn't I say so? คือเชี่ยอะไรวะ Our world will burn. มาใหม่ไป In the eternal fire. Oh, it's you again. Another chat, same as the So, like I second time round. You would.
That away. Meaning where? In Lace Halls. There's this บอกได้เฮียต้องคุยรอบสองครับทุกคน อะไรวะเนี่ย call it that, but I know better. And anyone can go there? Of course, unless he forgets to say the old sow's farrowed piglets might not let you in then. แม่หมูแก่ตกลูกหมูหลายตัว The old sow's farrowed piglets. เป็นน่าจะเป็นพันเปิดเข้าไปนะแม่หมูแก่ตกลูกหมูหลายตัวโอเคไปสรุปขโมยเฮียนั่นไปไหนไม่รู้ช่างแม่งไรสัตว์ ชนไหมชนหมดอะใครอุ้ยตัวพี่นี้ Always wear tight trousers. Pardon me. Haven't Paul bloke out? Hard times we live in. นี่ไงแม่หมูมีลูกหมูหลายตัวนะ Open up. Who are you and what you want? ทำน้าเข้ม Doing some sightseeing. Kinda curious about what's beyond this gate. My brother-in-law was curious. Worms been eating him for 5 years. ฮะมาขู่เราแล้วครับผม Take a look. What do you see? Yellow eyes, pair of swords, mutated killer, methinks. Heard this place was a meeting spot for oddities. Heard right. Know the password, get him free. Don't know it. Gotta contribute to the โอ้เงินกูจะหมดแล้วหวัง great ว่ากูจะตอบถูกเนอะแม่หมูแก่ตกลูกหมูหลายตัวอันนี้แหละ Old sows. Ah. เย้นึกว่าจะต้องเสียเงินอะไรเฮียตอบผิดเสียเงินแล้วนะดีนะมันให้เป็นช้อยแรกด้วยบางคนกดรัวๆจะได้เข้ามาอยู่เหลือ500เองโคตรจนเลยไปฟาร์มวัวดีไหมครับทุกคนเชื่อผมไปฟาร์มวัวนะวัวผมพูดวัวไม่ค่อยชัดนะวัวไปฟาร์มวัวนะฮะจะได้เงินเยอะอยู่นะได้ EP เยอะเลย About time we made something clear, sorceress. Yes, high time. Me and my men will manage just fine without the help of you or any other mages. But you, well, without our help, you're sitting ducks for the temple guard. Who do I spy? ใครไว้ร้อนโอ้ยเจอทิศแล้วอย่างสวยเลยครับ Hey, Triss. สวย See you two know each other. See you two know each other well. I was curious whether you'd managed to find me, Witcher. อะไร Am I mistaken, or you got something to take up with me? Who knows? Man with 2 swords and the skill to use them could be very useful these หลัง days. นาย Could have sent some underling to fetch me. Could have, but I admit I wanted to see how you'd manage. See if you're as crafty as you are well crafted. เย่แค่ทดส See, อบว่ะ Witcher, I've got plans, big plans, far-reaching plans to reshape this city head to toe. ใครว่าชื่อไฟ Never แด thought ง of seeking a seat on the city เล่น council. โดตา2ครับผม City Council นี่ยัง is ฮาเลย a puppet troupe with a hierarchy of the Church of the Eternal Fire as its puppeteer. ลาโดบิด Until recently, that is, when Ian- Radovid Ian Radovid and ni his meng witch top hunters hammer took mo. the reins. The semblance of power don't interest me. เราจะต้องการอะไรฮะ A man with a vision. One day, the so-called free city of Novigrad will be truly free. But before ต้อง that จัด can การใน happen, พวก Eternal Fire ก่อน you've got to rid it เมื่อกี้ of ก็มาด่ากูทีแล้วไอ้เหี้ย superstition, farting around about the hallowed essence of the Eternal. Apparently not. Cheering crowd at the จัด Any การเอง crowd แก around เล็ต will cheer to the stench พุท of ธเทพ burning เจ้า flesh. ตบเลยทุกคนอ่ะ But one day, folk will understand it. They call this place the Putrid Grove. But it's the rest of Novigrad that's putrefied. This here's the last bastion of normality. คนนี้น่าจะเป็นราชายาจกนะ Reason. ดูไม่ธรรมดาเลย I'm actually glad someone like you's found his way to our city. Because it will be our city one day, Geralt. Mark my words. yours, Yeah. plural. Yeah, mine. And my friends. But that's a tale for another ไม่ time. แล้วก็ไม่ For now, I'll leave you two alone. อารมณ์แบบพูดประมาณว่า Because like I ก็ของ said, กูแหละแต่เดี๋ยวดูไม่ดีเดี๋ยวพูดแอนด์เฟรนนั่นแหละ Geralt, ทรี I have a ส lot of things เจ to อ take แล้ care ว of in town. หลังจากกูตามหาหัวขโมยไม่เจอ I'll be glad to tag ตายกันไหล along.
What's your arrangement? He using you? เอ๊ะทำไมเหมือน Helping จะ me มี to โจร survive, actually. อยู่ด้านหลัง 6 months ago, if somebody said Triss Miracle would be working for a Novigrad criminal, I'd never have believed it. 6 months ago, Triss Marigold parted with someone very dear to her and had to start 6 เดือน anew. ก่อนต้อง Hasn't แยก turned ทาง out กับ like I imagined. Come on, let me give you a อ๋อ taste of มัน my 6 เดือนแยกกับเกลรอดแล้วก็ชีวิตไม่ค่อยดีแสดงว่าภาคเก่าเขาน่าจะมีซัมติงไม่เคยเล่นนะ1 กับ 2 Madam Sorceress. Beautiful, พลอย isn't แดงเล่นโดตาต่อนะ it? Damn shame to part. Don't มัน fret. เป็นรูปทักษิณนะ Bound to be back soon. แปดเทรสเป็นนักกระถาตาแองกระแรดเวอร์ชันผู้ห I ญิง take it you're กระโด a ดมอดเป็นแบบ Novigrad on กระแรด important เวอร์ชันผู้หญิง business. Important doesn't do it justice. I'm looking for someone. More precisely, Young woman who's like a daughter to me. her. Here? No, impossible. She was here. There are witnesses, evidence. Was hoping you'd heard something. You've been here a while. I need you to help me find something, anything, a trace. I'll do everything I can, of course. Who might know more? ขอบคุณครับคุณทีสแล้วนี่จะให้ไปไหนตามทิสไปเวทตามทิสไปทิสมึงเดินอะไรอย่างนั้นนะทำไมไอ้เหี้ยมันทะลุคนได้แสดงว่าทิสมีพลังนะครับผมสามารถทะลุพีซีไปถึงเลยโคตรสุดยอดโหเดินไม่ธรรมชาติเลยเวลาโดนลงเนินมันต้องวิ่งเหรอทิสปะมันช้ากันมุมกล้องมันหน่วงไปไหนวะเนี่ยเนี่ย Hello, Klug. Managed to get those magic incense ingredients? Yes, somewhat with difficulties, you might say. I was walking along the canal with a sack full of goodies for you. Looked up and spied a trio of temple guards coming the other way. Get to the point, Klug. No time today for one of your long stories. Wait! A sack full of magicalities and they were coming straight towards me. I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse, I did. I'm afraid I had no choice. I dropped the sack in the water. I had to. อย่าบอกนะ When asked why, I claimed ออก it พัสดุล contained ง a ไปใน dead น้ cat. ำอย่าบอกนะ But they believed me. I need that package, Klug. I've got a contract. It must be on the canal bed. Luckily, it was heavy enough to sink. นี่แหละครับ I'm เวท sure เกม it'll นี้แหละ turn up if you search. You expect me to pay you, then dive for my goods into that ice-cold filth? เดี๋ยวไปทำให้ I can do that. Where'd you toss the package? Near the Steady. crane. Second bridge in from the harbour. I didn't expect such เรื่อง devotion. หี Wanted นะ to ครับ freshen up เราต้อง anyway. Let's go. Stop. Hear that? They've come for ทำ us. ไม The fool didn't break until I began to prick his heels. Every man's got his sensitive spots. Interrogated a mage once. Pain couldn't touch him. Tore off his fingernails, crushed his bollocks, nothing. พวกนี้โรคจิตเด้อ Turned out, he was devilishly ticklish. I placed a beetle on his belly and set a mug atop it. Damn near went mad. We were lucky this time, but you'd best leave via the อันนี้ sewers. น่าจะเป็น The นักเวท trapdoors in the floor. Take care of yourself, Klug. ไปไปตบอะไรมาล่ะสู้ได้อยู่แล้วไม่กลัวหรอกเข้าไปใต้ดินเข้ามาถึงก็เจอเลยขอโทษตีเบาคือทิศมึงทำอะไรเนี่ยไม่มีประโยชน์ Well, ของเยอะไอ้สัตว์ โด Klug wouldn't have sent us here if there wasn't. Must be a lever on this wall. เอ้าไม่ใช่ Passage. เดินหลอกแล้วไปทำอะไรตรงนี้อ่ะไปเอ้าไม่ใช่งั้นกูมาทำอะไรหาทางลับโดยใช้วิเชอร์เซนโอเคนี่ตรงนี้ไงอ๋อมันน่าจะต้องไปเปิดปลดล็อกอะไรทักอย่างก่อนนะนี่ไงเจอละเฮ้ยก่อนไปเดี๋ยวขอแป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิดอ๋อต้องเปิดก็แล้วผมกดไปแล้วเปิดก็เปิดอ่ะ
โอเค Free city of ต่อไปเดี๋ยวเก็บของก่อน Novigrad เด้อ name actually used to mean something. ของเต็มเลยเด้อเรียบร้อย thank you The very reason so many mages came here after the massacre at Loch Muin thought they'd be safe from Radovid's reapers. Instead, they jumped out of the frying pan into the fire. But Novigrad stands on top of a mountain of coin, and winning a war takes three things: coin, and eat. Judging by what Klug said, the parcel should be around here on the bottom, unless the poor man was mistaken. He's been forgetful ever since Manga คือ interrogated กู him. ต้องลง Seems ไป to ใช่ be ไหม suffering from a persecution เพื่อ complex too. Must have ความ carried ส the วย sack ของทริส seaward. แล้ว I'll swim towards the port. ผมลงไปได้เสมอนะครับ Maybe some other time. โอ้ทริส Don't know ทำไม what ทำ you're งานน่ะ missing. Water's ต้องลงไป thick ด้วยกัน with ดี pungent oils. Guessing it'll do wonders for my complexion. โอเคความที่เป็นเกลือรดเนาะก็ต้องลงไปแหละปะน้ำอย่างเน่าแล้วอยู่ไหนวะนะอยู่ไหนวะวายไปทางไหนแล้วไม่เจอเจอแล้วไม่ใช่นี่นี่มันของลืมเราเก็บไปก่อนแล้วกันอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอ้แล้วลงไปจะลึกเลยยักแหน่ขึ้นก่อนโอ้ยหายใจไม่ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมท่านคิดอย่างไรการที่เราต้องเล่นเควสนี้ Find the parcel? Or did you get wet for no reason? Nothing like a refreshing swim in a filthy canal. Found a few fish, a rusty anchor, the carcass of a boat. Oh, and this. Oh, my package. Hope the contents aren't soaked through. Oh, you're a doll. ชม Seem to be in your element. Still remember my elements? How I use them? Come on, 6 months isn't that long. It's not like I'm senile. But you do have a history of amnesia. I've recovered my memory completely. Good. That should stop people from taking advantage of you. Someone's been taking advantage of me. I have, for one. I've never even intimated. Greetings, sorceress. Greetings, Brandon. I didn't expect you to bring company. พาเพื่อนมาทำไมอ่ะ Triss, you told this man you're a sorceress? Of course. She was looking for work. That's her chief asset. Are you Triss? I know it was reckless, but competition's stiff here. No one would hire me if I claimed to be a common rat catcher. More importantly, no one would believe such a beauty could be an exterminator of rodents. ไอ้อ้วนนี่แม่ง But I แปลกๆ prefer เด้ you อ not to tarry and begin. Triss, you and Brandon here. You've agreed a price? We settled on a full coin purse. Brandon & Co. is a serious outfit. We've the largest granary in ผม all ว่านะผมต้อง Novigrad. แวะไปหาโกแล้ววะจ่ายมาก่อนได้ไหมกูไม่มีตัง Not ค์ much like merchants who flatter with cheap praise before the job's done. That was... I was merely stating a fact. So am I. ว่าไงนะจะเอา I ไหม want ไอ้ you to อ้วน pay in full in จ่าย advance. มาจ่าย I'm มา afraid that's impossible. Then trap your own rats. เร็วๆกูต้องการตังค์พ Well, อดี now I know why she brought you along. Fine. A full purse of Novigrad crowns as proof of my goodwill. มันต้องจ่ายก่อ We น need ดิ to place these crystals around the granary, near anything that looks rat-related. เยี่ยมเอาไม่ได้ตังค์เหรอเฮ้ย I'll cover half the space. You take the other half. Look for evidence of rat activity. Thing is, I know what evidence of manticore activity looks like, but rodents? Geralt, we'd both rather be somewhere else. I'd rather be sitting in a royal council meeting, but they killed my king. Look for crevices and draw things. แสดงว่ามีราชา ของทิศ I'll ภาค cast a เก่า spell and นี่ the rats will leave. ไอ้ Can't do เกอร์หลัด that น่าจะ without ฆ่า sprinkling ไปแล้วนะ incense. Don't really feel up to looking for rat shit. Stop whining. Looks like a good spot. I don't like that guy. Brandon? I don't either. He's much too fat. Can't help but agree. But no, notice how he didn't try to haggle? Must really want the rats out. Triss,
He's a merchant. He makes his living by haggling. If I worried about that sort of thing, I'd starve to death in this city. กูว่านะมันเอาทิสไปเป็นนี่หรือเปล่าแบบมันแบบไปต่อรองราคากับพวกที่ต้องการจับตัวอะไรเงี้ยดูไว้ใจไม่ได้ไง Think I plugged every hole in there. All right. Get ready for some magic fireworks. Once I activate the incense, we'll have a moment to talk. ไหนให้กูทำอะไรเนี่ยคุยกับทิสโอเค Now we wait for them to scurry away. Interesting method. Never had much luck with rats. Once I hit one with a เสียง fork โรแมน in ติกมาแล้วครับผม darkness, trying to show off my witcher's senses. Masterful throw, really. Problem was, no one else saw it. How could they in the dark? So, what do you think? Rat catcher? It's a long way to fall from being แต่ advisor to นางเอก Tamari's คือเยนนิ king. เฟอร์นะเว้ยเอา I'm ไง just ดี glad to see you เอา safe ไง and ดี sound. Reconciled? เป็นเพื่อนดีกว่ามั้งเอานี่แล้วกัน I was worried Papa about Blalo. seeing you again. Doubted it could be pleasant. We said everything there was to say 6 months ago. I don't want to go back to that. I'm not going back to it. It's one thing to say something, it's another to actually do it. We promised to remain friends. I hope nothing will change that. So, tell me how Yen's doing? How do you know I found her? You didn't answer my question. How's Yen? มันสบายดี She's fine. That's good. ถึง Asking about anything specific? Never mind. I got my answer. เหมือนภาคที่แล้วนะเหมือนแคร์ลอทอ่ะเขาความจำเสื่อมก็เลยมากิ๊กกับทิฟนะแล้วก็เหมือนแบบนางทิฟคือทิฟเป็นนางเอกเลยนะภาค2เนี่ยแล้วก็ไปฆ่าราชาของทิฟนะน่าจะมีอะไรกันนะผมก็ไม่ได้ดูเรื่องเท่าไหร่แล้วเหมือนแบบความทรงจำแกเรตกลับมาก็จริงๆแล้วแกเรตในรักกับเยนนิเฟอร์ก่อนนะ Well, well. Are lovebirds having themselves a little chat instead of working? เฮียอ้วนเนี่ยเดี๋ยวก็ The ลงมาพูด job's done. Geralt, those are... I know who they are, Triss. My friends begged me to notify them if I encountered a mage, sorceress, what have you. นั่นไงอ้วน Have the heart เดี๋ยว to ฆ่าแม่งเองเดี๋ยวกูจัดการเอง Trap, Geralt. This stank from the start. เห็นไหมกูบอก If แล้ว these boys are here to help us kill rats, they're late. You paid up front and got what you paid for. Not half a rodent left in the granary. I paid in advance because I knew I'd อ๋อ recover มัน my จ่ายล่วงหน้าเพราะมัน coin. จะฆ่าแล้วก็คืน Such is life for sorceresses in Novigrad these days. I can see that and I don't like it. So here's what I think. The hunters have come, and now they can go. They'll do no such thing. All right, we've talked. Do what you gotta. Just remember, I can't help but get in your way. Heard enough from this horse, son. กูฟังมานานแล้วมาเอาเลยไม่ต้องคุยแล้วไอ้พวกเคี้ยกูอยากฆ่ามานานแล้วฆ่ายี่ไอ้เคี้ยนี่แหละกูจะฆ่ายี่ไอ้ล้มเรียบร้อยสัตว์แขนขาดดีแม่มึงด้วย Come on, come on. เฮ้ยสเตมิน่ามันโหดนะโหดเหรอเรียบร้อยแล้วนายอะเรียบร้อย Bastard hired me on the assumption you wouldn't have to pay me to threat like a child. If not for you, we need to find Brandon. ไอ้เหี้ยไปนอนไปไหนไอ้สัตว์ไปแล้วไปเจอกู Don't kill me. Good sir, no. They forced me. Had I not told them, they'd have set fire to my home, my warehouse. The mage hunters know no mercy. Spare me, good man. Be not like those murderers. Shut up. I should kill you. Thing is, you'd be no good to anyone but the gulls as a corpse. So you'll live and pay us double. จ่ายมาไม่มีตังค์ Fine. Your coin. Now, get. Thanks, Geralt. You should try to keep better company. He was still better than some mages. You know, I've been thinking who might know something about Ciri.
And I just got an idea. There's an Oneiromancer in town. เจอกู Very capable, supposedly. Never เอา trusted ละ in ได้ความ dreamers' คืบหน้า abilities เรื่องซีรีส์แล้ว myself. ว่ะ Kareen's been very effective. You should at least try. ให้ไปหาคุณลี She's taken a job close by. Follow the canal away from the fish market. The house is near the first bridge. Its มี owner, อะไรร John วยๆนะ Keir, is a rich นี่กำลังต้อง banker. การตังค์พอ Not ดี coming with me? I've got some things to take care of. Another rat-infested warehouse? Not exactly. Nothing even remotely satisfying. Such are the times. ยินดีที่ได้เห็นเจ้าอีก It นะ was จ๊ะ nice to see you จีบ again. ไปทีครับหยอดไปที You too, Geralt. แต่เราต้องเลือกเย็นนะครับทุก You คน should go now. เลือกเย็นนะครับทุกคน Before Kareen goes back into hiding somewhere. What if I want to find you? I live in the หรือ bits, ว่าเราเลือก near เรา the สอง fish คนนะผม market. Stop by. It'll be nice. All right. See you later. เขาบอกให้ไปหานักทำนายฝันนะเขาจะบอกเรื่องสิริได้อยู่เรื่องสิริก็จะคืบหน้าขึ้นอีกครับได้จะเจอสิริสักทีเอ๊ะแล้วกูจะลงไปไหนอ๋อลงตรงนี้ตายแม่โดดตรงนี้เฮ้ยไม่ตาย Back there at Loch เกมที่นี่มันกระโดดตึกนิดเดียวแล้วมันตายผมก็เลยต้องระวัง นี่เกียร์จะโหลดเซฟใหม่ to make some coin too. มาละอยู่ชั้นใต้ดินเหรออ๋อ Another drifter in from I know. Temeria. อ้าวบ้านพังเฉย Just passing by, wanderer? Or do you seek something specific? Who's asking? Rudolf de Jonkier. Of those de Jonkiers, yes. My ancestors laid the foundations of this city. I now own its largest bank. Didn't need a recommendation. Name would have been enough. Father Don't keep always reading, don't said, keep reading, come on. all ought to know your merits, son. Don't hide them under a bushel. I'm looking for Kareen Tilly. Oh, you've come to the right place, then. Kareen is inside. Been there for a few days, dreaming the home's history. ไม่ต้องถามแล้วเข้าไปเลย I'd like to go inside, look around. I don't usually let strangers rummage around my home. Twin swords, though. You're a witcher. อ้าว You may enter, call that my whim. บ้านมันทำไมอ่ะ บ้านนี้มันทำไม We're already dependent on the black ones. ต้องมีอะไรสักอย่างเหยียดเคอย่างกับผีบ้านผีสิงหรือเปล่าไม่รู้เลยนะกูขโมยของก่อนขโมยให้หมดขโมยให้หมด Stop! Go away! Don't do that. Leave it! อะไรวะได้ยินเสียงผู้หญิงอ๋อคนนี้อยู่ข้างในนี่อะไรวะอะไรเฮียนั้นงูไม่รู้แต่กูมาตรงนี้ก่อนมันคืออะไรก็ไม่รู้อุ้ยมีไอเทมอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะนั่นศพหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่เต่าอะไรวะไม่รู้แล้วพาขึ้นไปหาน้องโครเน่กันเนี่ยพูดทำไมฝันเอ้าตกเฉยเลยสูตรแกลลอดขึ้นมาว้าแล้วก็ขึ้นบันได Please. That's blood. Don't spill it. Please. ปิดประตูเปิดเองครับไอ้เหี้ยอย่างหลอนโอ้ยอะไรเอานี่มันตัวไอ้นั่นนี่หว่าไอ้คอตลิงอะไรไม่รู้ไอ้ที่เราเจอที่เจออันนาน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันเป็นอะไรหุ่นเซ็กซี่ขยี้ใจอยู่เด้อ Wake up. It's just a dream. Wake up. ตื่นอ๋อโดนบังคับฝันร้ายเหรอหนักเลยเดี๋ยวดัดจัดการมันไปไหนละไอ้นั่นมันมีพลังด้วยเหรอเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันทำไม่ได้ The doll. The attic. ให้ไปหาตุ๊กตาที่ห้องใต้หลังคาอะไรวะ All right. Time to check the attic. ไปดูก็ Go ได้ away. Leave it. แล้วขึ้นไปยังไงอ๋อประตูนี้แล้วมั้งปิดประตูเปิดเองเลยครับโคตรหลอน
วยี่อะไรล่ะมาเลยไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเกมที่มันจะมืดไปไหนเนี่ยนี่ผมปัดสว่างเลยเกมมันพุดบล็อกแล้วก็กดหากระแทกแม่งเลยอะไรอะกระดาษที่ดึงจากคีย์บอร์ดโดยเด็กน้อยออกเป็นรูปวาดเก็บเบียร์เนี่ยได้แหละตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ผู้ขโมยของอย่างแรกขโมยให้หมดเอาไว้ดื่มแก้เครียดเวลาสู้กับมอนในฝั่งกูแล้วยังไงกูเอาไว้นั่นมาแล้วไงต่อให้ทำอะไรใส่ตุ๊กตาในเปรย์เปรย์ไหนวะเปรย์ไหนวะเดินผ่านเปรย์มาแล้วไหนวะเปรย์ไหนวะเปรย์ด้วยสักทีไม่ใช่เปย์อยู่ไหนวะงงนะงงมากแม่เปย์หายไปไหนสัตว์ทำแบบเท่ๆไหนวะเปย์วันนี้มีประตูด้วยอ๋อนี่ไงเปจะรู้มาอยู่ไหนเย็ดเป็ดมาข้างหลังแล้วไอ้ผีตัวนั้นกอดลิงอ้าวไปไหนแล้ววะมันหลอกเรา Another masterpiece an oven and a blackened grate oh joy a riddle กูหาไปชด saw an oven in the cellar maybe I'll find another clue there เอาข้างล่างไงลงมาไปแล้วอันนี้รู้สวยสิโหทำไมภาพมันแตกนะภาพแบบดอทเจเปกหรือผมปรับไม่สุดหรือยังไงหรือว่าคอมผมมันกำลังจะระเบิดแล้วเดี๋ยวผมลองปรับดิก็สูงอยู่นะไม่รู้แม่งสงสัยที่CPUผมกำลังจะระเบิดตอนนี้ CPU อย่างคอมผมร้อนมากการ์ดจอกำลังหมุนเนี่ยตรวจสอบอุ้ยอะไรของเองวะ Did I scare you? ไม่กลัวหรอก Scared you, didn't I? I could tell you were scared. Big brave man scared of wee little Sarah. Ain't that funny? I wouldn't do that anymore if I were you, Sarah. You might scare someone so bad they'll hurt you. Why would someone hurt me? Having a spot of fun's not allowed anymore. What are you playing? That lady fell asleep, and I've sent her some horrible dreams. I'll not her wake neither. I can do that, you know. Very funny. Thing is, I gotta talk to the dreamer, so I'd like you to let her wake up. Little Sarah doesn't want her to wake. Little Sarah wants to play. ไม่ได้นะ The way you play, well, it's only ever fun for you. That's because you're a dullard. All you humans are โอ้ยนี่มันร้ายนะเนี่ย You give the dreamer nightmares and won't let her wake up. Why are you tormenting her? I'm not tormenting anyone. Scary dreams are great. What I love is when this big end chases me. End's got these red... Why do you live in a haunted house? Tell you a secret. The house ain't haunted. Not one bit. I just pretend it is. Make everyone think that. It was sitting there all empty. อ๋อมันมาทำให้เป็นเหมือนบ้านผีสิงนั่นมันเลยไม่กล้าเข้ามา The bank then came and bought it. I don't like bankers, especially not to live with.
So I decided to give him a scare. Gave the banker a really big scare. See, he paid a lot for this house and won't give it up easily, which is why you need to find another home. I don't want to. I don't. I won't. See, now I want to do this the nice way, but you just won't let me. What'll you do to me, eh? Burdock. Godlings hate the scent. How would you like a whiff? You're stupid and a pig. ไปแล้วนี่ก็ไปแล้วไล่ไปแล้ว You're stupid and a pig. เอามาอยู่ในนี้พาบูลด็อกมาจำนวนหนึ่งอ๋อมาไล่ได้ถ้าใช้เบอร์ด็อกเนี่ยไอ้นี่มันร้ายมันร้ายนะเนี่ยไอ้นี่มันร้ายนะครับทุกคนแล้วเราจะออกที่นี่อย่างไรชอบเกมนี้ตรงคือมันไม่ต้องทำแบบนี้เดี๋ยวเราเอาเบอร์ด็อกไปไล่ไอ้เหี้ยนั่นแล้วก็จบที่คลิปพาร์ทนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไปพาร์ทหน้าเราก็น่าจะได้เราจะได้เจอซีรีส์แล้วหรือเปล่าเราเหลือเควสอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมต้องไปทำเลเวล3ตัวนี้ไม่ได้ทำแล้วก็ไปทำเควสของบาลอนนะก็ทำเควสนี้เสร็จก่อนแล้วก็ไปทำเควสของบาลอนไปหาสมุนไพรกันดีกว่าตัดสินใจที่จะไล่มันออกไปผมว่ามันแย่นะมันไปทำฝันร้ายคนอื่นคิดว่าจะเอาสนุกอย่างเดียวมันเป็นสัตว์ร้ายปล่อยมันไม่ได้อ้าวมันจะขึ้นผิดที่นะครับเป็ดไม่นี่เหมือนโจรเลยทำไมภาพของมันแตกเนี่ยวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยการจอจะไปบ้านแล้วหรือเปล่าตัวสี่ทุกคนผมเหมือนจะทำอะไรผิดพลาดไปรีบจบพาร์ทได้แล้วความจะระเบิดแล้วนะครับตอนนี้เกม The Witcher กำลังโดนโจมตีที่ผมไม่ได้ลงมอดเลยนะ ยกเว้นมอดไทยA good one to you, young man. Hair's all a grey, but by your face and straight back, I know you to be in your greetings. ชมกันด้วยขายของ I've all sorts gathered near แล้วลงแบบรูปหล่ออะไรเงี้ยต้องซื้อได้ไหมรูปหล่อเขาแก่นะครับทุกคน Not that Monk's Hood, for instance. Lovely blossom. พูดอะไรมากมายเนี่ยกูจะซื้อพืชไอ้บอลดอกเนี่ย Have a look, young man. You seem learned and you just might have. เอาเบอร์ดอกเนี่ยปุ๊บได้ละโหแล้วอย่างจนเลยจนกับพ่อค้าคนนี้เหลือจะเชื่อหรือกูเล่นเกวนดิวะไอ้เหี้ยไปแล้วอ๋อมันเป็นบ้านที่มันทะลุได้ครับมันก็เลยให้มาทางนี้เฮ้ยทำไมหน่วยผ้ามันแตกขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นลองปรับเป็นกลางโอ้ You all right? Your pilot's dead. Ouch! มาดิเจอกูแน่อีผีร้ายเขาไปยังไปซาร่าไปไหนครับไปเผาแล้วเนี่ยทำไงไม่เห็นมีอะไรคือต้องเผาตรงนี้ได้ละ You pig!
trying to suffocate me. You don't. Someone will do the same to you one day. Take this stupid house, you bird-docking bully. ตายเลยปะเนี่ยไม่รู้ช่างแม่งมันร้ายไอ้เนี่ยเก็บปล่อยไว้ไม่ได้จริงไม่งั้นถ้าทำนายฝันกูก็ฝันร้ายไปเรื่อยๆน่าสงสารเขาออกเก็บสวยอ้าวออกปิดประตูลาลาเลสกีลาจอยมาละภาพอย่างแตก Who are you? Triss Marigold sent me to see you. Gods. Horrible nightmares. I was supposed to dream the history of this house. Instead, I saw furniture. Hungry furniture that wished to devour me. I know it must sound foolish. But in the dream, well, it was all too real. And not at all amusing. The work of a godling. She made people believe the house was haunted. Also injected your dreams with her little jokes. And you managed to wake me. จัดการให้ละ I feel fortunate. ไม่ต้องห่วง We witchers have our ways. I thank you very much. The dreams, they were awful. Any way I can pay you back? There is, actually. I'm looking for a young woman who was seen in Novigrad. I can certainly try to help. But I'll need to clear my head first. After those deranged dreams, I feel it's full of cobwebs. Find me at the Golden Sturgeon. I rent a room there. ไปเจอในห้องเลยล่ะ See you there. จัดไปครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะเราทำปลุกดาวจากฝันร้ายแล้วแหละไอ้ตัวกอดลิงนี่มันร้ายจริงๆก็เลยไล่มันออกไปละไม่รู้ไปไหนแล้วนะฮะชะตากรรมเป็นยังไงก็ไม่รู้ไปดีกว่า I saw Miss Corinne leave, but she refused to speak to me. Is the matter resolved? Or quite the opposite? Burned some burdock in the stove. Godling couldn't stand the smell and fled. And Corinne simply awoke. Anyway, house is clean. Excellent. I must admit the experience has put me off the building. I shan't keep it. I'm mindful of the reward I owe you, and you'll receive a sizable commission. As soon as I'm able to sell the house. Come by from time to time and ask. The Yonkiers never break their word once given. Thanks. เราจะได้ส่วนแบ่งจากบ้านขายบ้านหลังนี้ด้วยเหรอเนี่ย Truth is, why? Greetings to young kid. I put the house up for sale, but still no offers. I don't know. Count on it. เอาอยากได้เงินน่ะโอ้โหแล้วกูยิ่งจนมาเดี๋ยวพี่หน้าผมจะลองกดรอดูนะว่าไอ้เช่นนี้มันจะ